Цӕгат Ирыстоны нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады цур ӕхсӕнадон советӕн уыд радон ӕмбырд. Фембӕлды снысан кодтой ӕхсӕнадон советы ног хыгъд. Ӕдӕппӕтӕй йӕм бахастой 30 адӕймаджы. Сты куыд ӕхсӕнадон кусджытӕ, афтӕ дзыллон коммуникациты фӕрӕзты специалисттӕ. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕмбӕлгӕ цӕстдард аздӕхтой национ-культурон центрты фӕсивӕды ахастдзинӕдтӕм. Аныхас кодтам советы уӕнгтимӕ нӕ фароны куыст куысты тыххӕй, стӕй фидӕнмӕ ног азмӕ мӕнӕ дон фыццӕгӕм азмӕ цы плантӕ нӕм ис, уыдоны тыххӕй, стӕй равзӕрстам советы ног уӕнгтӕ. Советы куыст у пайдаджын. Мах министрадӕн дӕр ӕхсӕнадон организациты сӕргълӕуджытӕ уӕнгтӕ, уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы советы кӕй сты, уый у пайда, уымӕн ӕмӕ советы рабадт куы вӕййы, уӕд ныхас кӕнӕм кӕрӕдзиуыл, цӕмӕй нӕ баздзинӕдтӕ фидардӕр уой, цӕмӕй нӕ ӕмкуыст тыхджындӕр уа, цӕмӕй размӕ цӕуа уыцы фарстатыл.